บินกัปตันอำพันธ์และลูกเรือทุกคนมีความยินดีต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินที่ PG 125ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานสมุยครับ โดยจะใช้เวลาบิน1ชั่วโมง15นาทีเราทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางครับและเพื่อความปลอดภัยกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่นั่งอยู่ เนื่องจากอาจเกิดสภาพอากาศแปรปรวนโดยไม่อาจประกาศให้ทราบล่วงหน้าได้นิตยสารฟ้าไทยและนิตยสารอินไฟวาไรตี้จะมีอยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่านครับอีกสักครู่จะบริการอาหารให้แก่ท่านสำหรับรายการอาหารวันนี้คือไข่กวนพร้อมไส้กรอกไก่ครับและท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกรายการสะสมคะแนน Flight Bonus เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆจากบางกอกแอร์เวย์และธุรกิจที่ร่วมรายการได้ที่เว็บไซต์bangkokair.com ขอบคุณครับ Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Bangkok Airways, Asia Boutique Airlines co-chair partners, Captain Ampan and his crew would like to welcome you on board flight PG125 bound for Samui Airport. Our flight time will be 1 hour and 15 minutes. We hope you will enjoy our in-flight service. And for your safety, please keep your seatbelt fastened at all times for protection against unexpected turbulence. Your complimentary copy of Far Thai magazine and in-flight variety magazine are in the seat pocket in front of you. Your in-flight meal will be served shortly. Our menu today is scrambled eggs with chicken sausage. May we remind you to enroll yourself into flyer bonus, our frequent flyer program today, and enjoy many more benefits from Bangkok Airways and its program partners. Please visit worldwideweb.bangkokair.com for more details. Thank you.